Tuni hin video thah khat na sem u tiuvin na. Chi video pen hi hi le, henge, mu chu na mu soh kei ding tahsan um tah in. Meitei te Assam a umdan hi college kai ahiuvin na, college akaina lang uva chun umdan numei khat hi ajol u le, numeinu chu anop lou phat na chu, suhset ding agouvin, rape bol ding agouvin na. Amaho chu phat na chu, amaho umdan hostel a um ahiuvin na. College kai ahiuvin, chu phat na chu numeinu chu ajol uva, anop lou phat na chu suhset ding ahilou le rape bol ding ati uva, chu phat na abol phat uva, abol thei lou phat uva hi numeinu hung kikou joh phat na hi ana mat khom u. Ana mat khom uva hichea chu mipi ho hung kikhom uva, chua kona chu ahin mat doh ahiuvin na. Meitei ho hi ga kiti mai le, aphat, mipha hi alhom uvin Meitei ho hi, atamjo hi, asingen chang ahiuvin, nahon jong nahet soh kei ding ahiuvin, gal kipat til a kona chun Meitei hi itobang mi ham, itobang ham, amaho hin het soh kei ding uvin katahsan in, ajeh chu amaho hi apu apa khang a pat na hi rapist tobang hi ahiuvin na. Mi numei neokhat ahoi ahilou le, amu uva le suhset ding ahilou, rape ding ago jiuvin. Meitei ho athisan uva beh ahitan. Amaho bouseh, kasei, ipi ham kei khat na man hilouvin na. Henge, eiho lah a jong um nante, hijongle, atamjo hi iga vet na le Meitei lah in atam ding sin lai video a hung kakoi ding hin, ava jep nau ho, ajep nau chu ban la ipi ham thudoh anei nau, chu hung la kakoi soh ding hin. Meitei ho hi mun mun a hoilai mun um mong le, apha hi Meitei hi um behseh lou ahiuvin. Meitei, tua Assam a college kai ho chu hung hi hoilai agam chat vang chu hoilai Assam mi ham ahilou le, Manipur mi ham vang kihelou hin. Na hilou Meitei kiti tho jia chu, jia chu amaho hi, um nom na mun a koi, iti ti ding ham, mi toh sa toh kitoh lou ga kiti le, numei ducha ahilou le numei suhset ding lunggel, numei hi iti kibol le, kikhat thei dem ti bouseh gel ngen chang ahiuvin Meitei ho hi na. Meitei ho hi thengteng ga kisei le ajeh chu amaho leng masel ho te ahiuvin. Leng masel ho te hin, thil ijakai bol long le amaho pap umlou ahiuvin na, amaho hi ka Pathen pa vin eingaidam diu ahi ti khu hi jeng uvin amaho hi gul ho te ahiuvin, ibudou pakhangba ho te ahiuvin. Amaho hi ijat in ikhat long leu apha ding mong mong hi umlou ding, chuban le khotona neilou, chuban le mi lungsetna neilou. Amaho hin, eiho hi, terrorist eiga ti ji, amaho, terrorist la, terrorist len pen ahiuvin. Jan hi jong chun na het soh kei ding katahsan e. Jan hi jong chun Nambol langa, Arambai ho hi, Arambai ho ahiuvin na kap hi, lamkai pa long lai ha katahdoh ding hin amaho hin, umdan ambush ana bol dan hin, ambush abol nauva hi, sepai hi mi ni hi apet pet na thi hin, mi tampi hi akisukhan sepai ho hung hi. Amaho hin te, eiho hi narco terrorist eiti uva, hinla amaho hi eiho sanga terrorist joh ahiuvin, amaho hi manchah puma hita, manchah akoi lha uve ti vang koi lha lou ahiuvin hi, ahivang a mi hi akap jing u ahiuvin amaho hin na. Chuban le amaho hin eiho ipi dinga narco terrorist eiti, eiho mi sei sei dinga i um kit uvin. Eiho hin i thilbol, i pahcha lei bol hi i hai thei lou pau chi, chi jeh a i paolelna thupi pen ahiuvin na. Chi ho henge, kum khat kum ni a dinga sum na uvin, nomsa nana te, hijongle thil dihlou lampang, thil phalou lampang hi i hesoh kei uvin na. Chu hi, ga kiti le, eiho hi Pathen iti uvin, Pathen ho hi alhom a i lhom u hin na. Eiho Satan toh bang chet, Satan sanga Satan joh hin lai uvin. Mi tampi houbung lamkai ho tamtah pi, pahcha lei bol lou hi, um dingin katahsan ajeh chu. Chi hi henge, eiho a dinga jong phachom nante, mi tampin sei le aphachom langa jong nasei doh ding u ahi. Hijongle, hiche pahcha lei bol hi, eiho a dinga hi ichan a pha, ichan a se ham, ichan a, ikhat ham ti hung hin nahet soh kei ding u ahi. Pathen houte hi, Pathen houte hiu le ipi dinga khamna thei tobang ho hi i bol u ham na. Eiho hi, meidil i jap teng leu, asat di dan a, meidil lut di chi, ijat in nahon sei them goi jong leu chun. Henge, phatchomna ding khat, phatchomna ding lang khat a chu phatchomna ding, pahcha lei bol jong, nidang a chu, ipi ham incheng lou jong, incheng in, chuban le, gari neilou jou jong, gari kinei jou in, henge chu chu apha nai hijongle, saupi a ding i gel hi, ijote itu cha khang a dinga i jong, ipi ham pa mu kipote in ti thil phalou, ahi chu ihe soh kei u hin, hichun chilang pang chu thu asei dang katin, mua lai a hi tuni hi, iti ham, kasei chep net na ajeh chu, rape, athil bolna rape toh chiban le jan hi a nambol a kikap tuna chungchang thu pen hi chitani khan sei kop hi in na, amaho hi Meitei ho, Meitei te ho hi ijat in ikhat jong leu, ijat in kisei ikhat jong leu, amaho hi aphalou hi ve, amaho phat tin tin hin India government ho kap ding go jing uvin, India government jan hi jong akap uvin, mi jong ni athan uve, tua hi ipi dinmun a ding diu ham, ipi ti diu ham vang chu kei jong kahepoi, hinla thuchen ana ngah u tiuvin na. Thuchen um teng le kei jong update hin bol jing katin, nahon jong ana ve jiu la chupa, kabol thei chu chan chu hitan tin, um kit teng le khan update kit ding le jong le kipa um in, tuni kaga video semdoh thei chu hichan chu hitan tin, update um teng le khan update thotho ding hi chu la ngah hat um te ti chu, chomlam kim tah tuni video kaga boldoh thei chan chu hitan tin. Oh, guys.